Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó? ARSA Media Discussion Group ot asó de bái bondú ókkol, onora gom asó no? Yián to keda video beci diya. 2 minit 4 sekend naya. Hoto cúndor gorí ore speaker di, level di di hotá hoór, RSO r kessú zein fatwa, falwa kuñtta kuñra asé ítara. RSO ye bole gór bani diyé de, hoçé diyar mazé, lal diyar mazé gór bani diyé de. E uçáin, lal diyar mazé tuáñra manúic ziínoré aníyore hóirani goríbolla gór bani diyó. Tarár der fuainnoré zena goríbolla buli gór bani diyó. Tuáñra to ar zaga nái de, lal diyar mazé tuáñra to gór bani diya foijjé de ni. Hare? Bormáttu aiyér de jinisá tháiyoré. Honó ítara Mog Bormá zulum zeddúr jinisá na há, tuáñra RSO tonzim zibá asé, íbar jinisá yáttu dhabol háiye diya. Tuáñra jinisá ore jinisá goríbolla buli ore. Zulum ore zulum goríbolla buli. Tuáñra hoçé anór de belaya. Lal diyar mazé gór bani dódde zenar fuain, RSO r masudar kuttar fuain. Tuáñrar bafor dinna eriya, Mog bagir thalor mazé tuáñra gór bani dódde niki? E RSO r kuttar fuain, tuáñrare hoitó saidde. Tuáñra ekkán jinis tuáñra sáf gorí keliyar gorí zano no ni? Mog Bormaye zulum gorédde gorér. Tuáñra zibá RSO r organization asé, íbaye kiyólla engori zulum gorór? Ítara Bangladecót aibólla saár no ni? Tuáñra en tháijjo niki? Añára endilla bekuf ói giyói buli tháijjo niki? Tuáñra level dibolla, gom daháibolla, kessú maincóre añára dóijji, ítara zulum gorér buli hoiyóre, átiyar daháiyóre, dóñk diyóre, zarare tibi tibi gorá baiyós. Añára eddúr buzí farir de ki, ín beggún tuáñrar manúic de nán. Buzí faijjó né belaya? Ín beggún tuáñrar manúic de nán, añára buzí farir. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúrur mazé lokot dóijje de honnán, ar ARSA r, yar age ARSA r fuar duijjil. Toi ARSA r manúic lal diyala, ARSA loi honó taluk nái. Ziín niki Ruáingga Bormáttu aiyér goi, ínoré honó taluk nái. Lal diyar mazé golai dahadi gorédde, cónna fati za asé, ta íne suwai loi falar diya. Tuáñrar level ín añára 24 gónta zebor mazé bóri rakí. Bazai dedde RSO lor buli hoi, duniyar mazé dahá de RSO lor buli hoiyóre, hé dahait ókkol íne ki gorédde? Suladde. Ín aijja áte náte forman óiye. Ín bekkín pablik. Eçé RSO bái ende eçé gór bañdí